Mana goijjílam tuáñráre, sóbi nógoris, añár hotá nodóri tui yá kamorer bis. Hoilám selfi nógoris. Keén lage yá? Keén lage soógoi? Añár hotá hámaká lagibóu eén hoiyé dé noné. Hondilla bídiyo wagera uçér, onorá sócal midhiyar mazé soógoi. Aññí zedún hotá hoiyí, edún hotár mazé ekkán uddúa búl dahái faijjó né soó tuáñra. Ótolla hoóide añár hotá lage. Añáre hodún maincé ethék gorí aiyér. Aññí hoóidde tuáñra sóbi juain gorí di kiyá sóbi maijjó? Maa bóinain tuáñráttu nái né ki? Aró ekkán aññí hotá hoiyí dé bídiyo lakór uore bíyus óiye, 10,000-ór uore laáik óiye. Tóile bídiyo yíanor mazé onorá bicí laáik goijjó, éçe bicí koment goijjé, ar onoráre hodún hotá fúnaiyum. Toolibe elóm ola báiyain, gura gura báiyain de ze hotá ókkol hoór, aññí bídiyo banonor mazé zendilla córmot fori gíyigói, añáre fura duniyair maincé gail di aiyér, koment gorí aiyér, dhairek wassáfor mazé. Onoráre wassáfot íin dir aññí. Ar ki ki hotá ókkol hoódde. Aññí kintú kiyár age hodún hotá hoilam de añáre goru sudadde, goru edde, maani ki boóut dhíkka éilla éilla hodún koment goijjíl. Ehón keén lage fúni soó. Bídiyo nothaniyoré soó. Hás goríyoré añára thelenthed fuain hoiyóre onoráre tulí dórir, leidhar hoó, singar hoó, ziín hoibá hoó, zedún hoibá hoó. Hoódde, kawal foijjonto, kawal iyóttu gaitó nozade zagar mazé gan gái gáiyoré, ziín néki nozané dé fuaindór dua, gura gura fuaindór dua, Ruhél gánor gan gaádde, gan banadde. Boni zagói zeçé éçe. Toóde adunik zobanar mazé eilla ói zagói dé yían hoiyóre. Añáre basitó nodde gail dedde. Tañí córme aññí eilla bídiyo banaidde ótolla gonzi gaadde félai diya soóya. Buijjó niya? Hás goríyoré añár gúa Arkanor manúic zeçé táke, te Arkan mani añárar yían Arkaníri, Arkanor niyús óile añáttu beggún gorá foré. Ótolla bóliyoré onorá bídiyuwa cíyar gorí do, toolibe elóm ola ókkolé keén gorédde yían, aññí basi nofarídde. Fúni soó, yá noóile fúni soó. Fura Ruháingar manúic zedukkún TikTokor asé, zedukkún Facebookor asé, acá gorí de onorá e sóbi zennán dikór, ennán babute becá becí bídiyo banadde dikór, lekin onorá becá becí gollot ókkol gorór. Karon kiyólla bóli hoilé, añár cóñço báiye otóba añár cóñço báiye sóbi maijjé dé ekkán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mojlis alar tamam muhaddis, dustó ahbab ól, danicwar ól, alem, ektivist báiyain ól, ar Islamor hefazot goróinna wala bondú bandi ól, ar zedún niki mufekker, din Islamor muhábbot wala, fikir goróinna wala bái bondú ókkol, bekkúnoré aijja ekkán importance zoruri hotá loiyóre házir óiyi, bitaufiqillahi taala. Assalamu alaikum. Hon hotá gán bóli hoilé, duniyar zedún niki ek kisíma Bangal zará asé, tará duniyar siyasotor mazé, duniyar siyasot bana Kuran edde hádisor bad diyóre oinno siyasotor mazé din solai faribó buli guman goijjé bolla. Tuáñra noóile soó, ziín niki añárar Rohingyar lidar, ektivist namor zará asé, tará oinno oinno decóttu ezir mottú hába háiyore Bangladecór mazé opportunity faibo buli acá goríyore kempottú hár kisíma ziín niki burai edde córariyótore zaga ba zagar mazé saplai gorédde zará niki asé, ziín niki añárar knowledge or mazé dhúkai donor duara añárar zará niki generation ókkol ziín niki aiyér, ítarar demakor mazé foijjonto gan, tal bazana góli giyói, ar beforda dhúki giyói. Éilla manúic ókkol ítararé aníyore cúndor gorí fothó maijjé, ítararé surprise gift goijjé, ítararé aró uñcá dokkar añára fúnibolla bóliyore dase advice diyé. Tuáñra zodi ki Islam dórmor zodi ki tuáñra dase musolmanor hoddé dekíle, musolmanor zodi ki activist hoddé dekíle, Islam dórmor zodi ki tuáñra respect goróinna wala hoddé dekíle, kempor fura, kempor mazé 500, 1000, 2000 maiyafuaindór bútore, 500, 1000 morotfuaindór bútore, ze maiyafua niki aññí amattú baf edde zor fore fúañti diya giyé, e maiyafua ibáye fura kempor mazé fotijogitaর mazé ek nombor montas awal, tofuk awal loiyé dé maiyafua. Yá toba morotfuain asé. Enori tuáñra uggúa Kuran edde hádisore cúndor bábe fori fara dendilla. Kuran Córifore bála gorí fori fara dendilla. Uggúa morotfua yá toba uggúa maiyafua ken no tákila. Tuáñra zodi ki aníyore surprise do, tuáñra de hár kisímor fuaindóre dhaikko, gan goiye dhaikko, social mediar mazé baf loi, ma loi ki goré hoddé jinis inore dhaki di ítarare dhaikko. Teknolojir mazé jinis toiyari gorí faijjé de uggwá fua, ítara dhaki faijjó. Zibá niki Kuran de hádisore, Kuranore cúndor goríyore fori faijjé fura alem ókkolor, fura ulama ókkolor agottú. Íbare kiyólla tuáñra no dhakila? Zará niki Islamore muhábbot gorónna wala asó, ar zará niki Islam dórmor rule de kanun, córiya, Allah de Allah Rosule de niki hoiyé inore manónna wala asó, tará seton gúm zai no táikko, seton ói zagói. Aijja tura goríyore gonotontoror kessú sistem bái de ítara aijja hondilla gorí torfiya goríyore, eda asé, tará niki nas ganore support gore, nas ganore ki bálobace, inore muúntu aní aní social mediat daháiyore, aró 1000, 2000 nas gan wala, bananna wala, nela zenne. Tóile zentara niki Kuran de hádisore muhábbot gorónna wala asé, Kuran de hádisore de asé fori zananna wala asé, tarare aníyore Islamor rulor, córiyi kanunor bananna wala de surprise gift donna wala banai no fare. Etolla buli zará niki mojlis gorór yatoba zentara mojlis goríba, ítarattú Islamor muhábbot gorónna wala zará asó, tará zagrai uçó, toiyar ó, jinis inore, añárattú age barán asé de inore, ítara no barai boci táki de tolla, zará niki gonotontro Islamore di no fare, Islamor namot tákire Islami ham no gore, ítarare taijja jinis inore gorába. Etolla hoidde, zibá uggwá maiyafua dahá zar, bafer decor fua, zibá niki fura kempor mazé protijogita, zinor niki munazara buli hoó, ín diya gil de októr mazé, de asé añí fúnilam de, ibá ki faiyé, Montase awal faiyé, tobuk faiyé. Tóile aijja endilla tuáñra zodi ki hár kisimor fathor fuain ókkol dahór dóri gile, ekdom mazé zará niki Kuran de hádisor uore gobecona bara gorí gorí zane, fori zane, zará niki Islamor proti muhábbot lage, ítarare dhakon accíl. Tóile tuáñra no dhaki, aijja gan gorónna wala, nas gan gorónna wala, de asé, ki hoó de, thukai marónna wala, bekkún dhaikko, Islamor fokke zará niki muhábbot gorónna wala asé, fori zananna asé, tarare tuáñra cancel goijjó, bútottiyo cancel goijjó, ontiyo cancel goijjó. Etolla hoidde, añárar zedún tulab ókkol asé, zedún añárar alem ókkol asé, fottek zon zagrai uçíyore, fottekkán rastar mazé, fiyai zagói, gúm zai no táikko, cómoi nai. Ehón toiyar.